Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат ӗҫлеме чарӑнни ҫулталӑк ҫитрӗ. Пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх пӗлӳ ҫурчӗ урӑх вырӑнта ҫӗнӗрен ҫӗкленмелле. Анчах кивви ҫав-ҫавах ларать. Ҫӗннине хальлӗхе хӑпартма тытӑнман, вӗрентӳ юхӑмӗ чарӑннӑ. Ӗҫсӗр юлнӑ вӗрентекенсем влаҫ йышӑнӑвӗпе килӗшесшӗн мар. Ҫавӑнпа правительство ҫурчӗ умне паян пикета тухнӑ. Чӑваш наци лицейӗ чӑвашлӑха упракан шкул. Ял ачин наци лицейӗнче пӗлӳ илмелли ҫулне хупас марччӗ. Наци лицейӗ пултаруллӑ ял ачисен шкулӗ. Ҫакӑн пек чӗнӳсемпе Лебедев ячӗпе хисепленекен лицейре нумай ҫул ӗҫленӗ вӗрентекенсен ушкӑнӗ правительство ҫурчӗ умне пикета тухрӗ. Пӑшӑрхану ахальтен мар теҫҫӗ вӗсем. Ун пек паха пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ Чӑваш Енре урӑх ҫук. Хамӑр тӑван лицея тивӗҫсӗр хупнишӗн пухӑнтӑмӑр. Пирӗн чӗре ыратать. Ял ачине пӗлӳ илме пултаруллӑ ял ачине ҫул уҫса паракан шкула юсав ӗҫӗсем тӑватпӑр тесе хупрӗҫ. Паллах, капла туни вӑл тӗрӗс мар. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӗт-ха ял ачине пысӑк ҫул ҫине кӑларма пӗтӗм вӑй-хала парса ӗҫлетпӗр. Ку пӗрре, тепре тата лицейра вӗсем пӗр килти пек, ҫемьери пек пурӑнаҫҫӗ. Эпир сӗнетпӗр ҫак пин лицей ҫуртӗнче ахаль наци шкулӗ уҫмалла пуль тетпӗр. Пӗр 200-300 ачалӑх. Нумай эпир уже каникулта, отпускра ним те пӗлместпӗр. Вот халь калаҫҫӗ, что интерната вообще зданине аукцион тӑратса, значит, кам, может быть, илет. Лебедев ячӗллӗ лицей чӑвашлӑхшӑн калама ҫук пысӑк ӗҫ тӑватчӗ. Ҫак пултарулӑхпа ӑс-тӑн шкулӗнчен юрӑҫсем, ӳнерҫӗсем, паллӑ ҫыравҫӑсем тухнӑ. Тӳрӗн палӑртсан чӑваш интеллигенцийӗн лаҫҫи пулнӑ. Лицей ҫулталӑк хушши хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламасть. Пикета тухнисене кӑмӑлсӑрлӑхне виҫӗ енлӗн сӑлтавлаҫҫӗ. Пӗри – ҫӗнӗ ҫуртӑн проект докуменчӗсем ҫулталӑк вӗҫне кӑна хатӗр пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта та лицее 2014-мӗш ҫулта ҫеҫ хӑпартма тытӑнаҫҫӗ иккен. Тата кивӗ ҫурта тӗпчесе унпа мӗн тумаллине те палӑртман. Чӑнласах та Роспотребнадзор, Госпостнадзор учрежденийӗсем пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн чӑнласах та нумай-нумай енлӗ пӑшӑрхантаракан ыйтусем тӗксе тухрӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак вӗсем ҫырса панӑ предписанисене илнӗ хыҫҫӑн ҫакна палӑртса хӑвармалла пулать. Паянхи куна илсессӗн ҫак вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗрентӳ учрежденийӗнче ачасене вӗрентме май ҫук. Пурпӗрех тивӗҫлӗ документсене хатӗрленӗ вӑхӑтра пуҫлӑхсем наци лицейӗн шӑпине татса панӑ тапхӑрта Лебедев ячӗллӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ачасемсӗр кичемӗн ларать. Чӑнласах та ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ҫак искусствӑпа культурӑна малалла аталантарас тесе шутланӑ учреждени пулмаллах. Вӑл ҫӗнӗ ӑру валли, пирӗн ачасем валли ҫӗнӗ хӑват пулать. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнласах та паянхи куна илес пулсассӑн, пирӗн ҫак профильпе, ҫак направленипе, ҫак енпе учрежденисем ҫук. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ шкул 150 ачана ҫеҫ йышӑнӗ. Ӑна валли пурӗ 250 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Шӑп та лӑп ҫак вырӑнта Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищипе юнашар Лебедев ячӗпе хисепленекен интернат шкул ҫӗкленмелле. Вырӑнӗ кунта пӑхсан малтанхинчен темиҫе хут сахалрах. Анчах та пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх, тепӗр 3 ҫултан ҫакӑнта ҫӗнӗ интернат шкул ҫӗкленмеллех. Ӑна валли хальлӗхе проект хатӗрлеме 3 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.